Oke ya teman-teman ya, ini mobil beta juga bingung kenapa setiap kali kalau mau buka pintu tuh dia babunyi-babunyi. Ini mobil belum ada 2 bulan, cuman dia suka bunyi-babunyi. Coba coba ya. Kalau perhatikan ini dia bunyi apa? Lu ini terlalu lama betul ya orang supaya dari tadi sudah datang-datang nih. Nah kan, sudah tahu lah ini dia bunyi apa di dalam. Cuman pada saat buka pintu dia pasti berbunyi. Coba buka ulang ya, teman-teman perhatikan ya, dia suara apa ya? Cepat sedikit lu terlalu lama, lu buka tutup. Kan?